Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta nari, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sinen bas WA grup pelayanenta. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata, arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iaju kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Perpulungen tedis. Siendeken KEE nomor 221, bait pertama dan kedua, Pesikaplah Ukurta. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbu, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita ndore minter kelin. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. Mesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si kulu, si dom kelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita ndore minter kelin. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata, kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, mulai genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invokasio ibuat i bas Juna 2 ayat 9. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo Kujanjiken, sebab i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas ngendeken Kitab Ende-enden nomor 235, bait si pemena ras peduaken. Dibata kap njagaisa. Dibata kap jagaisa gedang berngi, sangana aku medem nderbi nari. Je meda aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana desken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah kasa ulu kias sekali. Mesalanglah ukurku genduari, la banci kualoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana desken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Man bandu perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta si erdaulat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdaulat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen la talu ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahanca kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 308, bait pemena ras peteluken, Puji Tuhan, Haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. nyata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken dosanta arah ende-enden PKJ nomor 40, bait si pemena ras peduaken, Kasihanilah Aku yang Lemah. Man banta perpulungen, radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. E maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Heber 10 ayat 16b ras 17. Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih pujinta man Dibata erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 393, bait si pertama ras peteluken, "Surga nari aku itatapNdu." Banci kundul. Ope kita bengket ku pengegen Kata Dibata si pemena, ipindoken kami man bandu PJJ Sektor 1B, gelah maba sada lagu pujin. Tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si ndayang geluhku, malem ateku, senangku, delengku tetap malem ateku, Rahmat Tuhanku, permakanku. Amin aku bas kebun si gelap, arapenku man Tuhan e tetap. Sabap Tuhan e temanku jine. Permakanku si ndayang geluhku, malem ateku, senangku, delengku tetap malem ateku, Rahmat Tuhanku, permakanku. Bengket kita ku pengogen Kata Dibata si pemena, emkapken ibuat i bas Amos 5 ayat 6 seh 14, i jenda kari si iogeken secara responsoria, ibendangi kami kari si pemena emkapken i bas ayat 6 nari. Amos 5 ayat 6 seh ku 14, nina Kata Dibata, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel, meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup impetisa." Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ngedampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur, isalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi, ilebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni, gelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, Benteng-bentengna iradaskenna. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka, amina enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken-peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu janah uga dalanna lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindasndu, ngalo sogok kam, janah ialang-alangindu kalak musil maka ula datca keadilen i bas pengadilen. E maka, i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ula si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si kataken rusur. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Jemaat yang dikasihi Tuhan, tiba saatnya kita mendengar dan menerima kebenaran firman Tuhan pada minggu ini. Mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa Surgawi, Bapa di dalam Allah, Putra dan Roh Kudus, kami memuji nama-Mu, Tuhan. Kami bersyukur, berterima kasih buat penyertaan dan pertolongan Tuhan sampai pada minggu kedua bulan Juni 2020. Bapa, kami merindukan firman-Mu pada saat ini. Berbicaralah bagi kami, Tuhan. Sapa kami dan siramlah hati kami dengan firman-Mu, sehingga iman, pengharapan, dan kasih kami terus boleh tertuju hanya kepada Tuhan saja. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, bacaan kedua sebagai landasan khotbah di minggu setelah Trinitatis ataupun Minggu UIM ini diambil dari Injil Matius, Matius pasal yang ke-12, ayat 15 sampai ayat yang ke-21. Saya membaca firman Tuhan bagi kita semua. Tetapi Yesus mengetahui maksud mereka, lalu menyingkir dari sana. Banyak orang mengikuti Yesus, dan Ia menyembuhkan mereka semuanya. Ia dengan keras melarang mereka memberitahukan siapa Dia, supaya genaplah firman yang disampaikan oleh Nabi Yesaya, "Lihatlah, itu hamba-Ku yang Kupilih, yang Kukasihi, yang kepadanya jiwa-Ku berkenan. Aku akan menaruh Roh-Ku ke atasnya, dan ia akan memaklumkan hukum kepada bangsa-bangsa. Ia tidak akan berbantah dan tidak akan berteriak, dan orang tidak akan mendengar suaranya di jalan-jalan. Buluh yang patah terkulai tidak akan diputuskannya, dan sumbu yang pudar nyalanya tidak akan dipadamkannya, sampai ia menjadikan hukum itu menang. Dan padanyalah bangsa-bangsa akan berharap. Sampai di sini pembacaan firman Tuhan yang kedua. Jemaat yang dikasihi Tuhan, syalom bagi kita semuanya. Tema di minggu pertama setelah Trinitatis ini, ataupun minggu UIM ini, yaitu hamba pilihan Allah. Persuruhen pilihen Dibata. Jemaat yang dikasihi Tuhan, siapakah yang dimaksud dengan hamba Allah? Inilah pertanyaan pertama yang mungkin muncul di dalam hati kita ketika kita berbicara tentang hamba Allah ataupun hamba Tuhan. Dari Perjanjian Lama, kita tahu bahwa hamba Allah yang dimaksud yaitu para raja yang melakukan kehendak Tuhan dan para nabi yang taat kepada Tuhan. Itulah hamba Allah di dalam Perjanjian Lama. Di dalam Perjanjian Baru, secara tegas, Injil memberitakan bahwa Sang Hamba Allah adalah Yesus Kristus sendiri. Inilah yang disaksikan oleh penulis Injil Matius. Matius pasal ke-12, ayat 15 sampai 21. Matius melihat bahwa Yesus Tuhan kita, Dialah penggenapan nubuat Nabi Yesaya yang tercatat di dalam Yesaya pasal 42 ayat 1 sampai ayat yang ke-4. Yesuslah Sang Hamba Allah yang dipilih Allah, yang diutus Allah untuk menyelamatkan manusia, untuk menebus manusia berdosa dan memberikan kasih-Nya serta keadilan-Nya kepada manusia. Jemaat yang dikasihi Tuhan, jelas kita lihat bagaimana tindakan, bagaimana sikap, perbuatan Tuhan Yesus yang ditunjukkan oleh Matius. Dikatakan tadi di sini, mulai ayat yang ke-19, "Ia tidak akan berbantah dan tidak akan berteriak, dan orang tidak akan mendengar suaranya di jalan-jalan." Matius menunjukkan kontras antara Yesus dengan orang Farisi. Orang Farisi, sebelum ayat yang ke-15 kita lihat, dia berusaha untuk membunuh Yesus, Oleh karena Yesus telah mengadakan mujizat menyembuhkan seorang yang lumpuh tangannya sebelah di Bait Allah pada hari Sabat. Orang Farisi merasa tersaingi oleh kuasa Yesus, dan mereka sepakat untuk mencari kesempatan menangkap Yesus dan membunuhnya. Orang Farisi suka berbuat keonaran, kejahatan, bahkan berani membunuh. Tetapi Yesus ditampilkan oleh Matius, dia seorang yang baik, yang penuh kasih, dan yang memberikan keselamatan bagi manusia. Dikatakan tadi di dalam ayat yang ke-16 dan 17, orang banyak yang mengikuti Yesus. Bukan hanya dari Galilea saja. Semua disembuhkan Yesus dari sakit penyakitnya. Jemaat yang dikasihi Tuhan. Selanjutnya, Matius menunjukkan bagaimana misi Yesus yang datang ke dunia sebagai hamba pilihan Allah. Ayat yang ke-20 dikatakan, "Buluh yang patah terkulai tidak akan diputuskannya, dan sumbu yang pudar nyalanya, sumbu yang pudar nyalanya tidak akan dipadamkannya." Demikian Yesus menyatakan kasih-Nya, kepedulian-Nya, empati-Nya terhadap manusia yang sangat lemah, terhadap manusia yang sangat rentan, terhadap manusia yang ada di dalam kuasa dosa. Buluh yang patah terkulai tidak diputuskannya. Sumbu yang pudar nyalanya tidak dipadamkannya. Tetapi dikasihinya dan diselamatkannya. Jemaat yang dikasihi Tuhan, Yesuslah Sang Hamba Allah, hamba pilihan Allah. Dan kita yang percaya kepada Yesus, kita juga menjadi hamba-hamba pilihan Allah. 1 Petrus 2 ayat yang ke-9 dikatakan, "Tetapi kamulah, kamulah, kita semua," saya ulang, "tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan Allah yang besar, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib." Jadi kitalah bangsa pilihan Allah. Kitalah hamba pilihan Allah. Semua orang percaya, gereja sebagai hamba pilihan Allah. Mari jemaat yang dikasihi Tuhan, kita meneladani Yesus. Misi Yesus menjadi misi kita, yaitu membawa kelepasan dan membawa keadilan. Misi Yesus menjadi misi orang percaya di dalam kehidupan kita. Mari tunjukkan kasih bagi sesama kita. Mari tunjukkan kepedulian. Mari tunjukkan empati di dalam kehidupan kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan, taatlah dan setialah sebagai hamba-hamba pilihan Allah. Ini yang ditunjukkan di dalam invokasio kita maupun bacaan yang pertama. Nabi Yunus, walaupun awalnya dia melawan, mau lari dari persuruhan Tuhan untuk pergi ke Niniwe, tetapi akhirnya dia setia sebagai hamba Tuhan. Amos, Nabi Amos juga setia kepada persuruhan Tuhan. Demikian kita sebagai anak-anak Tuhan, sebagai gereja, sebagai orang percaya. Mari katakan seperti di dalam Yesaya 6 ayat ke-8. "Di sini aku, Tuhan, utuslah aku." "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku." Demikian sebagai seorang hamba Tuhan, hamba pilihan Allah. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita tidak sembarang hamba. Kita tidak sembarang hamba. Kita adalah hamba pilihan. Hamba pilihan artinya yaitu oleh karena anugerah semata. Oleh karena anugerah Allah, kita dipilih Tuhan. Yang memilih kita, Dia yang Maha Kuasa, Dia yang luar biasa. Allah di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Dia memilih saya, Dia memilih Bapak Ibu, Dia memilih gereja kita semuanya. Mari hargai pilihan Tuhan, pegang teguh pilihan Tuhan. Jangan pernah menyepelekan, menganggap rendah pilihan Tuhan sebagai hamba-Nya kepada kita semua. Tunjukkan ketaatan. Sekalipun ada tantangan, sekalipun ada mungkin penderitaan sebagai hamba pilihan Allah, tetaplah setia. Tuhan pasti menolong kita. Tuhan pasti menyelamatkan kita. Mari berkarya sebagai hamba Allah di dalam kehidupan kita. Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Kami sangat bersyukur, Bapa, atas firman-Mu yang begitu indah, yang mengingatkan kami bahwa Engkau memilih kami sebagai hamba-hamba-Mu, Tuhan, untuk meneruskan misi Tuhan Yesus, yaitu membawa pelepasan atau kelepasan dan membawa keadilan di dalam kehidupan kami. Meteraikan firman-Mu di dalam hati dan pikiran kami, dan biarlah oleh kuasa Roh Kudus kami menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari kita ras tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikutken ras pengakun keriahen ukurta, bagi si iakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende Kitab Ende-enden 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergeget tendin kami, guna ndalani wari-wari, sendah man bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ertoto kita kerna persembahen ras siafatta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen kami man Tuhan. Ras radu ras persembahen enda pe, enggo ka iendesken kami, piga-piga senina turang kami, persembahen pengataken bujur, perpuluhen, bage pe dukungen dana runggun. Aloken kami enda kerina Bapa, ipasu-pasuNdu Tuhan, sebab persembahen enda kerina merim i lebe-lebe Tuhan. Jenari Kam ersimulih man kerina kami si enggo ngendesken persembahen man Tuhan. BerekenNdu tetap rejeki si simpar man kami. Radu ras si e, berekenNdu kesehaten, berekenNdu keriahen, malem ate, kesangapen ku bas kegeluhen kami. Bapa, ertoto kami, Tuhan, kerna pendahin kerina kami anak-anakNdu, khususna pe i bas masa-masa Covid-19 enda, Tuhan. Tuduhken tetap dalan man kami. Bereken rejeki arah pendahin kami, Bapa. Bukakenlah tingkap-tingkap langitNdu man kami, gelah kerina keperlun kami tetap icukupi Tuhan, ras arah si e pe tetap idah kami kemulianNdu e, nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bapa, ertoto kami, bereken keselamaten man kami i bas mentasi wabah virus corona si seh i bas paksa enda, lit denga i bas bangsa ras negara kami, bahkan i bas doni enda. Tuhan si njaga kawali kami, Tuhan si memelihara kami, sebab tek kami Bapa, Kam keselamaten kami, Kam kapken Juru Selamat kami. Bapa, ertoto kami kerna pendidiken anak-anak kami. Mari Bapa, tutus ate kerina anak-anak kami i bas sekolahna, mulai bas si paling rendah, seh ku bas perguruan tinggi, bahan maka kerina anak-anak kami disiplin tinggi, gelah ia pe pepagi Bapa, guna kemulian Tuhan, guna gerejaNdu, guna malem ate kami kerina. Bapa, ertoto kami kerna anak-anakNdu si la ngandatken keturunen pe, Tuhanlah si mbereken tuah, si mbereken anak ku tengah-tengah jabuna. Bage pe nandangi anak-anak kami Permata si ndarami jodoh. Tuhanlah mbereken jodoh man anak-anak kami, jodoh si seiman, guna ia pe banci jadi saksi Tuhan i bas kegeluhenna. Bapa, ertoto kami kerna penanganen COVID-19, mulai bas pemerintah pusat nari, ku bas daerah, seh ku bas RT RW. Mari Bapa, kerina seiring sejalan, kerina ia bersinergi, guna banci bersama-sama menanggulangi, menghambat, menghentikan penyebaren virus corona enda. E maka bereken kesadaren man kerina masyarakat, kerina rakyat, gelahna dengan kesadaran tinggi, kerina kami patuh Bapa, nandangi protokol kesehatan si itetapken pemerintah kami. Bahan maka adi banci Tuhan, meter virus corona enda banci ipengadi, seh maka banci kami kerina beraktivitas, ndadapken dahin kami, bage pe memuliaken Tuhan. Jenari Bapa, i bas persiapen memasuki tata kehidupan baru ataupun new normal life, mari Bapa i bas si enda pe, kerina kami mengubah diri, kerina kami bersedia untuk mempelimbarui diri kami, gelah arah si enda pe kesehaten, kejuah-juahen, keselamaten jadi sikerajangen kami. Bapa, itotoken kami Saitun kami pe, ras anak-anak kami, e me si paling rentan i bas virus corona enda. BerekenNdu kekebalen tubuh, berekenNdu daya tahan tubuh si tinggi man bana kerina, seh maka mejuah-juah keselamaten jadi sikerajangen kami kerina. Bagenda me siafat kami, Bapa. Reh kami man baNdu, i bas Tuhan Jesus, pematang kegeluhen kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu, si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende Kidung Jemaat 344, bait 1 dan 2, Ingat Akan Nama Yesus. Ingat akan nama Yesus, kau yang susah dan sedih. Nama itu menghiburmu, mana saja kau pergi. Indahlah namanya, pengharapan dunia. Indahlah namanya, suka surga yang bakal. Bawa nama Tuhan Yesus, itulah perisaimu. Bila datang pencobaan, itu yang menolongmu. Indahlah namanya, pengharapan dunia. Indahlah namanya, suka surga yang bakal. Bagi niajari Tuhan Yesus Kristus, pertoton Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi min kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Selesai. Selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu.